Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 23 tut 13 ciq kèní 22 ciq hø. Dvrá svrarìò Farisirì svng ngv̀nò we. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wàni namaqí muqlàng móngdàn bv́ngkà nø vsvng laq mvgùng ngv̀m dø èchøtnønge. Namaq vdè gø mègùngnøng mvdv̀m nø gùngrì svng gø namaqí gúng mèdèzv́lnøng. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wàni namaqí nø mèmàrì kaq angmaq chø̀m taqkèní namøp v́mnøng dv́ngí vjú nø yv̀ng gunggung røt dèpéshìnønge. Wedø í rvtnø kàngélv́m tété vlishì lùng nø namaqí mv̀ng nàhøm lúngnønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wàni namaqí nø rvcv́ngcè tiq gø lúnlv́m rvt nvmuk dvrā nvng rvgaq lø̀mlē nàrìnøng nø èlún bǿnøng kvt nø ang svng rá namaq mvdv̀m vní dvtv̀ng høq zungpà móng angcè wáshì dvzv́rnønge. Tvrà shølshú nemv̀nrì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wàni namaqí kagǿ ínìgø noqngø̀m tùngnu svng dvgv́mshì we nø pà gø mø̀í. Iwe noqngø̀m tùngnu taqø vshé svng tvnu nø dvgv́mshì kvt mv̀ng nø mvlutshì èwànønge. Nemv̀n angdv́rrìe, kapà té vchaknge ma. Vshé lòng í ma mø̀íni vshé svng shànshér dø shvgvpò we shànshér tø̀ngnu lè mø̀íni ma. Vrá namaq nø shvrúngrà svng tvnu nø dvgv́mshì we nø vdǿnshaq mø̀í. Wedø ínìgø shvrúngrà mvdv̀m taqò nungpà svng dvgv́mshì gǿ mv̀ng mvlutshì èwànønge. Nemv̀nrìe, kapà té vkyaknge ma. Nungpàrìí ma mø̀íni nungpàrì svng shànshér dø shvgvpò we shvrúngrà lòng í ma. Wedø í rvtnø shvrúngrà svng tvnu nø dvgv́mshì gǿ ang nø shvrúngrà svng gø wemvdv̀m taq vl rì shvngbe svng gø tvnu nø dvgv́mshì we ni íe. Vrá noqngø̀m tùngnu svng tvnu nø dvgv́mshì gǿ ang gø noqngø̀m tùngnu svng gø we vdùng taq vl pè gvray svng gø tvnu nø dvgv́mshì we ni íe. Muqlàng svng tvnu nø dvgv́mshì gǿ ang nø gvray koqkvm róngdvng svng gø wemvdv̀mø rongpè ang svng gø tvnu nø dvgv́mshì we ni íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̀nnøng. Rvgaqò dø̀ng Rvtnø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m waí. Shvngbe kà svng pà mvrá shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkà taq nø dèni shiqshv̀nlv́m tiqyø lvmàng taq shvt mvyǿng we nø fúng yv́ng mvdaq we rvtø̀ pungwà dang svng dvtit tvlelv́m íe. Dang vrv̀m taq vhvng ráì yabrvt rvtø̀ taq vshvng mvga gá ráì we ó chv̀ng fúng svng vzv̀ng lángìe. Rvtø̀ shálv́m pvt yv̀ngì gø íe. Welòng nø shvlae. Dèni vhvng lúng we yabrvt taq cv̀mré shaqré svmaré lvngàré shvngbe fúng mvlvng we vsvng tiq gǿ gø màlá mì bv̀nlì tiq pv̀npv̀n rà rvt fúng svng lángìe. Wedø fúng svng lángì we ó tiqni rvtø̀ dvbéshàìe. Vkvt dø vchvk we rvtø̀ rì svng wa dø mvdvcǿmlv́m dvpvt fúng lángì we mvdaq we rvtø̀ nvng ceng nø dvshvt mvyǿng we íe. Ya rvtø̀ rì taq fúng lv́ng vyáshì taq sórí vjú vl we dang dvdvmlv́m wàí. Tiqni taq fúng yv́ng mvdaq we rvtø̀ pungwà dang nvmbat tiq vshvng mvgágá yøprà kungshì rvtø̀ vsvng té mvlòng nø fúng svng nv̀mlat lángì we íe. Vshvng kèní dørø̀m høq nøt mvcø̀n cø̀mcaq mòngzø̀llv́m nø gvzá vchvknge. Vshvng mvgágá dǿmshì we ó chv̀ng yøprà mvdv̀mø fúng yv̀ngì we í rvtø̀ be we nvng Facebook svng yv̀ng vsvng rì nø weyv́ng kèní nøt mvbyolv́m nv̀mlat pv́ngshì ráì. Facebook svng yv̀nglv́m tvlé gùlhøm shvràrì svng yv̀ng we nø mòngzø̀llv́m nvng nøt kùngà nv̀nggùn lúnshì daq we íe. Vní v́m aq we rvtø̀ taq fúng svng mvyv̀ngì nø nøt lø̀m dø v́m aq we nø gvzá shvla du we íe. Mvdø̀ng nø v́mlv́m aqlv́m dang taqkèní nv̀nggùn kùngà lúnshì we jújejúrì gvzá vl we svng nøngmaqí sháìe. Vshø̀m yøp we rvtø̀ vshvng mvgágá yøprà kungshì rvtø̀ taq nøt mvcø̀n cø̀mcaq mòngzø̀llv́m dvpvt jauljau yøp lúnlv́m nø chvk mvdøng íe. Fúng yv̀ngì nø yøp yo we rì Facebook yv̀ngì nø nøt mvgø̀llv́m nøt høplv́m yv̀ngì nø yøp mvlúnshì ra we rvtø̀ rì gø v́lshàe. Nøt mvbyolv́m mvtaq vgō mvcì gø mvjò ra we íe. Fúng màyv́ngshaq yøp yo we taqkèní nv̀nggùn kùngà lúnshì we íe. Vbì bv̀nlì wa we rvtø̀ rì taq fúng mvyv̀ng we nø gvzá shvlae. Bv̀nlì nvng cing nø vtoq vtip we dang kèní vlé nø fúng yv̀ng we nø nøt vgwáshì nø bv̀nlì svng vtøp dvzv́l we mvdv̀m bv̀nlì mvdv́ngshì rvt fúng yv́ng mvdaq. Pungwà tvrà di we rvtø̀ tvrà di sórí fúng yv̀ngì we nø gvzá mvjò we dvng íe. Tvrà diì sórí fúng yv̀ngì we nø motorcycle tøplv́m í rvt gvzà vyáshì ràe. We mvdv̀mø fúng tøllv́m we gø í ràe. Tvrà di we rvtø̀ taq fúng yv́ng mvdaq. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaqí dèni nø tiqni rvtø̀ rì taq fúng svng kadø lángì yv̀ngì we svng vyáshìlv́m shá bǿshà dǿm bǿshà wvng vlǿmshø̀nge. Shvngbeí mòngzø̀l shiqshvn we jejú svng vtō laq lúnøng. Shvngbe kaq svng gvzá oqà. Mvme nøng dvng vlé bø̀í rø̀m nvng nà mèyv̀ngshì we. Nòngø̀m chø̀m vdòng èrong yàngì rongdvng chv̀ngcè gø. Nà mètuq yàngì we nìkèní wa wa dv̀mcè. Nà nvng tiqdø Gvray dvgùng shvring yv̀ngshà shvngni cèrì. Shø̀ngrv̀n yv̀ngò nø rvmnvng nà svng tvngshà nìnøt ne. Màshvla we tvrà rì kèní bvt nà tvng rà. Mvrà vl svng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshìe. Kàngpè svng nà lò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mègø. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n nvng tvp mvløng rvmnvng nà laq wvng rà we angni svng bvng we nø mvzø̀ni. Kàngpè pèí ècaqe. Rvnaq vtvng mvrá rì nàí wa nàlè yà ngà rvtnø. Nòngøm chø̀m yv̀ng svng tiqlv́m rvtlaq nà dv́ng mègvm. Nàlè yà ngà mvrá rì shvngbe. Boq nà roqshì. Vsvng nø nà mòngzø̀l we gvray pø̀pø̀m svng nà tvng rà nø. Gvray dvgò shvring lv́m rvt bónø èrvtshì. Gvray angcè dvzøm tiq gø nà èwashì rà. Mvrá vsvng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshì e. Kàngpè svng nà nàò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mèlv́m. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l nø rvmnvng nà nà wvng rà we angli svng bv́l we nøt mvsø̀lì. Kàngpèí ècaqe. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l nø rvmnvng nà nà wvng rà we angli svng bv́l we nøt mvsø̀lì. Kàngpèí Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø sháràrì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø sháràrì nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlacè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcìí nø chø̀mgòng shìpv̀n zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlunò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tìløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhū mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 cì kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvlùò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. ngà mvme svng tapmò we. Yohan 21 tut 4 cì kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we. Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnàí mvtáò rì, Neman rì, híwùr vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng, mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìu taq tashì bøshà we, vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø, mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø, nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. O shøngshøng we rvmnvnge, daqe vl we shvrá taq, mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvkùngà shvrì leqzí. Shvmvchvmshì Gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mècv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwaqle. Nøt mètìn ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. O shøngshøng we rùm nvnge, nà èvl we shvrá taq, mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvkùngà shvrì leqzí. Shvmvchvmshì Gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mècv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwaqle. Nøt mètìn ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mècv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì angpv̀n nø vwaqle. Nøt mètìn ni rùm nvnge. Nvnvn tø̄ rvdvp bvnge. O dèzvshì dvng taq